Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Lamma dakhala sanjul basarata wa qatalul anfusa wa nahabul amwala, ijtama'a ila Sahal ikhwanuhu wa qalu, "Law sa'altallaha ta'ala daf'ahum." Fasakata, tsumma qala, "Inna lillahi ibadan fi hadzihil baldah, law da'u 'ala zalimina lam yasbah 'ala wajhil ardi zalimun illa mata fi lailatin wahidatin, walakin la yaf'aluna." Qila, "Lima?" Qala, "Li'annahum la yuhibbuna ma la yuhibbu." Tsumma dzakara min ijabatillah asya' la yustata'u dzikruha hatta qala, "Walau sa'aluhu alla yuqima sa'ah lam yuqimha, wa hadhihi umurun mumkinatun fi anfusiha. Faman lam yuhadda bi syai'in minha, fala yanbaghi alla yakhluwa 'anis tasdiqi wal imani bi imkaniha. Fa innal qudrata wasi'atun wal fadla 'amimun wa ajaiba mulki wal malakut kasiratun wa maqduratullahi la ta'ala la nihayata laha wa fadluhu 'ala ibadihi alladzina istafa la ghayata lahu." Ya. Cerita tentang orang yang cinta kepada Allah dengan akwal, komen, dan hal-hal mereka itu di saat kasyaf. Manakala masuk tentera Sudan akan kota Basarah, maka membunuh oleh mereka itu akan orang-orang Basarah dan merampas oleh mereka itu akan harta. Nyan keureuja awaknyan, poh ureuëng, cok harta. Watée ka lagée nyan kondisi, nyan kalon ujong-ujong meusapat kepada Sahal oleh taulan-taulannya. Sahal Tastari ka trok bak derajat aulia, Abi Majdin kunyah. Sahal bin Abdullah Tastari rahimahullah. Waktu itu ada di kota Basarah, di rumoh khal, adik mak atau abang mak nyang nan Muhammad bin Suwar. Jadi ureuëng-ureuëng nyang na pro keu agama ka jak bak teungku watée nanggroe ka karu, kacau balau. Maka berkata mereka itu ikhwan daripada Sahal, "Pakon han droeneuh meudoa bak Allah Taala beugeudafa mereka itu?" Sahal Tastari nyan termasuk mujabud dakwah. Geusaran lé ureuëng-ureuëng nyang jak bak gobnyan, peue neuduek mantong, kon neumeudoa awaknyan beugeudafa lé Allah, bék sampai poh ureuëng dan dicok harta ureuëng. Maka diam ianya Sahal. Kemudian berkata ianya Sahal bahwa sungguh bagi Allah itu ada beberapa orang hamba pada ini nanggroe, Jikalau geumeudoa oleh mereka itu ateueh mularat orang zalim, tidak bangun pagi di atas permukaan bumi seseorang yang zalim, melainkan mati ia pada malam yang satu. Allah na geupeursiapkan hamba-hamba nyang ka geujanji untuk geuteurimong doa, bahkan meunyoe geutem meudoa keu ureuëng zalim, malam nyan maté hana iteumé beudôh suboh. Ulôn meunyoe hana iteumayang, ya, hana iteumé beudôh. Dan tetapi tidak mau mengerjakan oleh mereka itu. Tapi han geutem peubuet. Na ureuëng lam kawan anggota bunoe qila lima, dikatakan orang, "Kenapa?" Qala, menjawab Sahal, "Karena mereka itu hamba Allah yang tersebut tidak mencintai oleh mereka itu barang yang tidak mencintai ianya Allah." Meudoa keu gob beumaté nyan Allah hana galak. Karena Allah Raufur Rahimun, Latifun, Halimun, cukup le dalam asma Allah sifeut-sifeut nyang gét. Hana galak Allah. Tameudoa beumaté ureuëng peukeunong gob, karena bak ureuëng meurajah, kan? Doa-doa nyang untuk geupeusakét ureuëng peukeunong gob. Gobnyan ka hék geurajah-rajah, ka puléh, itamah lé lom, keunan? Keunan meunan? Tamah lé lom sakét. Geupulang teuk sakat nyan, maté ureuëng meurajah nyan. Hanjeuet. Bahkan ngon ureuëng seumeubeuet nyan leubeh hayeue ureuëng nyoe ibat bunoe, ka pasti geuteurimong doa oleh Allah. Hana galak ureuëng nyan keupada sesuatu nyang hana galak Allah. Ureuëng zalim geubalah keudroe geuh Allah, kon ureuëng zalim nyan tapeugét lé geutanyoe keu mazlum. Nyan ék neusaba, ék neupeutheun, meunyoe ék ka meutasawuf. Meunyoe hana, hana. Nyoe peue cit beuet. Beuet tasawuf, meutasawuf gohlom. Kemudian dilanjutkan cerita oleh Sahal, menyebut ia Sahal daripada perkenan Allah segala sesuatu yang tidak disanggupi menyebutnya. Cukup le keterangan bukti Allah geuteurimong doa ureuëng-ureuëng nyang ka trok bak tingkat geuteurimong doa. Ha, ék taingat geuh that le peugah. Qala, geukomen lom lé Sahal, dan jikalau meminta oleh mereka itu hamba akan Allah bahwa bék geupeudong ianya Allah akan kiamat, han geupeudong ia Allah akannya kiamat. Geuyue seutôp keudeh bah bunoe udeb sabe ureuëng lam donya nyoe ka gét-gét, ka brok-brok, bék kiamat. Jadi si han kiamat nyan dum ka geubi peuluang lé Allah keu ureuëng nyan. Ék mungken trok bak tingkat nyan. Dan ini itu beberapa pekerjaan yang mungkin pada dirinya. Nyan mungken. Meunyoe ureuëng nyang ka geuteurimong doa lé Allah, tapeureulée geumeudoa bék jadeh kiamat, han jadeh. Tapi gura bacut. Allah geujok ata nyan keu ureuëng nyang lagée nyan. Meunyoe keu geutanyoe ka jadeh tameudoa ju bék kiamat. Taneuk udeb lam donya inoe sabe-sabe. Oleh karena itu hal yang mungkin, maka barang siapa yang tidak dijatahkan dengan sesuatu daripadanya umur, jinoe meusidroe hana lagoe ureuëng nyang lagée nyan, nyang até meudoa geupeutrok laju lé Allah, maka tidak sepatutnya bahwa sunyi ia nyaman daripada tasdik dan iman dengan imkannya umur. Hana keujadian bak geutanyoe, nyan tugaih geutanyoe meuiman mantong ata nyan na dan mungkin. Nyang keu ka le that surah, surah nyang ka tabeuet-beuet, barokon tanyoe hana trok bak saboh tingkatan. Peucaya mantong na tingkatan nyan. Geutanyoe gohlom trok. Karena keukuasaan Allah luwah, karunia Allah meratai, keajaiban dalam alam dunia dan alam langét bumoe, bumoe lam bumoe maksud jih, mulki nyang musyahadah ateueh rueng dunia, malakut nyang hana musyahadah, alam ghaib termasuk langit dan di bawah bumi, dan kudrah luwah, karunia lengkap nyang hireuen di alam nyata dan alam gaib banyak. Kekuasaan segala yang dikuasai oleh Allah Ta'ala tidak ada batas baginya. Dan karunia Allah di atas hambanya yang telah geupilih, ya, kan? Keu meurangkasoe meurumpok ata nyan. Hana batas baginya karunia. Nyan le that, lagée-lagée nyan sesuatu nyang gohlom trok geutanyoe keunan hanya wajéb beriman mantong. Dan karena demikian, le that pekerjaan nyang mungkin bak Allah, nyang geutanyoe meunyoe hana trok keunan wajéb meuiman mantong, adalah Abu Yazid. Berkata ianya Abu Yazid, "Jika memberi ianya Allah akan kamu munajah Musa, ruhaniyah Isa, khullah Ibrahim, maka tuntut olehmu barang selain demikian." Nyoe geuteukeudi di Abu Yazid. Teukeudi tanyoe bak tameulakée bak Allah Taala beujeuet tameukalam deungon Allah lagée Nabi Musa, ka geujok. Bék piôh, lakée lom. Nyan keuneuk peugah, bék piôh, na lom, peulaén. Adakala talakée geutanyoe lagée Nabi Isa, Ruhullah, ka geubi geutanyoe Ruhullah cit, lakée lom laén lom. Khalil lagée ka neubi keu Nabi Ibrahim. Talakée tanyoe galak teuh, beukhalil. Ka geubi. Tuntut barang selain demikian, karena di sisinya Allah di atas demikian berlipat ganda. Le that mantong nyang biôh nyang talakée. Nyan biôh kira. Hai, munajah lagée Nabi Musa munajah dengan Allah. Nyan biôh le that laén lom. Nyan di Abu Yazid. Mungkin nyan geupeuék seumangat ureuëng-ureuëng nyang teungoh sulok kan, nyang na yakin meudoa kan ureuëng sulok, nyang sulok biet-biet. Fa in sakanta idza ila dzalik, maka jika diam kamu hingga demikian, geupadok lé Allah akan kamu dengan fauqa dzalik. Ya. Ka tapeusép, talakée munajah Musa, ruhaniyah Isa, khullah Ibrahim, ka geubi. Taiem, hana talakée lé nyang laén. Allah Taala han geujok hana talakée. Karena beda dengan manusia, Allah galak meunyoe talakée sabe-sabe, leubeh-leubeh nyang atra gohlom geubi. Manusia beungéh meunyoe le that tameulakée. Peue han beungéh teuma yue. Allah Taala pane na yue, kan? Wa hadza bala'un mislihim. Ini terhijab yang lain, itu bala bagi misal mereka itu ureuëng nyang ka iem watée ka geubi sapeue-sapeue. Man huwa fi misli halihim, dan bala lom bagi man yang dia nyaman pada misal hal mereka itu ureuëng nyang ka geubi padum-padum peue nyang geulakée hana geulakée lé. Ka terhijab, li'annahumul amsal fal amsal. Karena mereka itu ureuëng nyang geuteurimong doa termasuk amsal fal amsal, na level tinggi, na level uyueb nyan laju. Di dalam geucok hadis, "Asyaddun nas bala'an al-anbiya." Nyang brat keunong bala, para nabi, ureuëng saleh, kemudian amsal fal amsal. Sikureueng-kureueng bala, nyang bala hijab pemberian Allah dengan sebab iem memadakan ka geubi ata nyang ka geulakée bunoe, hana geulakée lé. Dan sungguh berkatalah sebahagian ureuëng arif, "Dikasyafkan ulôn dengan 40 droe budiadari." Lôn kalon mereka itu 40, sa'i mereka itu di udara, kan antara Safa dan Marwah. Di ateueh mereka itu pakaian daripada emas dan perak dan permata. Yatakhashkhash wa yatasanna ma'ahunna. Fanadhartu ilaihinna nadratan. Karena ka kasyaf, sayang kan peluang ka geubi. Maka lôn perhatikan kepada mereka itu budiadari satu kali tilik. Maka disiksakan aku 40 hari karena 40 droe nyan. Sidroe-droe geukalon mendapat ukubah 1 hari. Kemudian lheueh mendapat siksaan 40 hari, dikasyafkan aku sesudah demikian dengan 80 budiadari. Yang di atas mereka itu 40 pada bagus dan tari. Orang berkata kepadaku, "Tilik olehmu kepada mereka itu." Han geutem lé. Qala, kheun ba'd arifin, fasajadtu wa ghamadtu aini fi sujudi li alla anzura ilaihinna. Maka aku sujud dan aku pejam mataku dalam sujudku, supaya bahwa tidak aku tilik kepada mereka itu. Dan aku berkata, "A'udzubika mimma siwaka, la hajata li bihadza." Aku berlindung denganmu, ya Allah, daripada barang selain kamu. Hana hajat bagiku dengan ini. Maka senantiasa aku tadarru' sehingga geupeujiôh mereka itu lé Allah daripada aku. Nyang keu ureuëng-ureuëng lagée nyan geujok kasyaf. Keu tanyoe pane na geujok. Ka hana buet sapeue laén, gadoh tatilik keupada budi bidadari nyan. Fa amsalu hadzihil mukasyafat, maka bermula model ini kasyaf tidak sepatutnya bahwa diingkar akannya oleh orang yang beriman. Karena iflasnya si mukmin daripada misalnya mukasyafah. Makna muflis, kon muflis lam fikih nyan, le utang. Inoe hana trok tingkat nyan. Karena ureuëng mukmin bunoe hana lom trok tingkat mukasyafah nyang lagée nyan. Bék ingkar. Karena hana trok droe teuh bék taingkar. Maka jikalau tidak beriman tiep-tiep seseorang kecuali dengan barang yang dilihat ia akannya barang daripada dirinya yang kelam dan hatinya yang keras, sungguh sempitlah ruang masuk iman di atasnya. Meunyoe iman ata nyang deuh ngon mata ulée mantong-mantong, nyan ureuëng-ureuëng nyang jiwa geuhnyan keulam, até geuhnyan kreueh, ka kheueh niet nyang geumeuiman lé geuhnyan, karena geumeuiman lagée nyang na deuh bak droe, bak mata droe geuh. Bahkan ini segala hal mukasyafah bunoe nampak sesudah melewati beberapa rintangan. Muraqi ubudiyah, nyang hinan geupeuleueh rintangan-rintangan untuk toe geutanyoe dengan Allah. Payah lewati ilée rintangan nyan dan mencapai beberapa makam yang banyak. Sekurang-kurangnya makam ikhlas. Nyan, beuikhlas dalam ibadat kepada Allah. Bék meuharab syurga. Mengeluarkan jatah nafsu dan mengeluarkan meukeureuling makhluk daripada seluruh amal. Amal tok karena Allah, bék na karena nafsu, bék na karena makhluk. Zahiran wa batinan, secara nampak dan secara batin. Kemudian watée ka trok, ka lheueh habéh rintangan talewati, com demikian daripada makhluk dengan tutup hal. Nyan kan, ka meurumpok lom. Ureuëng nyang ka trok bak deurajat nyang tinggi nyan hana jeuet peugah-peugah. Ureuëng geukoh rintangan ka trok, nyan na syarat lom mukatamah, sembunyi. Demikian daripada makhluk dengan menutup keadaan. Nyang keujeuet, na ladôm ureuëng nyang ka trok bak deurajat aulia, hi ureuëng pungo jak rhom-rhom lé aneuëk miet, lagée Syaqiq Al-Balkhi lam kitab. Jak rhom-rhom lé aneuëk miet keudroe, hana beungéh. Hatta sehingga kekal ianya seseorang nyang ka trok bak tingkat nyang gét, berbenteng dengan benteng teusöm. Geusöm droe bék leumah. Kon bék leumah tuboh. Hal bunoe kana. Hal nyang ka trok gobnyan bak hal nyan bék iteupeue lé tuboh nyan hana peue söm, nyang geuyue söm hal. Fahadhihi awwalu sulukihim, nyan goh trok bak tingkat tinggi nyan awal tempuh mereka itu jalan menuju kepada Allah. Dan ini aqal maqamatihim, yang paling kurang daripada makam mereka itu ureuëng-ureuëng nyang toe dengan Allah. Dan dianya makam yang paling kurang ini a'az maujud, jarang terjadi pada orang yang paling takwa daripada manusia. Ureuëng takwa that hana trok tingkat nyan. Ih, payah koh le that rintangan dan mencapai beberapa makam. Yang paling penting adalah ikhlas, mengeluarkan jatah jiwa dan pandangan makhluk dalam seluruh amalan. Meunyoe takwa di bawah nyan lom, hana bak ureuëng takwa. Wa ba'da tasfiyatil qalbi an kuduratil iltifati ilal khalqi yufidu alaihi nural yakin. Dan sesudah peugleh até daripada kotoran meukeureuléng kepada makhluk, neuplé oleh Allah ateuehnya akan nur yakin dan terbuka baginya permulaan hak. Ureuëng takwa bunoe han trok ata nyan. Pakri cit ban mangat trok, peugleh até lé. Bék na lam até meukeureuléng kepada manusia. Nyan barô geuplé nur yakin lé Allah. Óh lheueh trok nur yakin lam até, barô terbuka permulaan, bukan nihayah, permulaan sesuatu yang benar. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.